Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara lôn? Tameurumpok lom nibak video nyoe geutanyoe, nyang bahwa sajih lôn ingin keuneuk peusampoe bak ureuëng droeneuh mamandum nyang video Ketua FPI nyang peue nyang ka lheueh geupeugah bahwa sajih lôn ka lheueh lôn nonton dalam video nyan. Namun, biarpun di gobnyan geupeugah meunoe meudeh, meudeh meunoe, nyang keusimpulan jih meuleumat dan peunutoh kon bak gobnyan. Di gobnyan cuma geuranggong sagai, geuraung, raung sagai. Peugah FPI hebat nyoe jih nyoe hana meulakée bantuan bak peumeurintah peunguasa. Peugah nyoe, peugah jih. Padahai hadis mantong konsep geupakée. Konsep geupakée. Cara duek geupeugah haba pih kon keuseuruan untuk geuduek, untuk geubeudakwah. Namun, di gobnyan untuk geupeuleumah droe, geupeuleumah hebat droe. Duek lam moto ceuramah teuk, tiek hadis puka konsep. Tiek hadis. Peue hadis? Hadis pukoe leumo. Ha? Hadis babandum beutôi, tapi dalam hadis nyan hana peunah geulaksanakan, hana peunah geupeubuet peue nyang dalam hadis nyan. Nyan beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh teungku banmandum. Bék geujak peugah mujahidin FPI nyoe jai that ka geubantu, peutulongan nyoe hana upload bak video, hana upload bak nyoe, hana upload bak jih. Biasa jih kon jiteubiet jih bak media meunyoe na peutulongan keu bansa, keu Palestin, keu awak Burma, Myanmar, bahpun keu awak Thailand nyang ka lipoh lé kafé laknatillah umat Islam. Tapi peue na keusimpulan? Peue toh bukti Teungku FPI nyang ka lheueh geubeujihad? Toh bukti? Ci peuleumah siat. Bék jak ing, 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 ing lagée asée deuk pih hana mupeue cap pih Teungku FPI bangai nyan. Duek lam moto peugah haba leumpah raya. Tiek hadis buka konsep. Peue teungku munafék nyan? Teungku FPI. Ka meusapat ngon Teungku Sonan nyang peugah meunyoe hana piléh Jokowi, oh hana piléh Prabowo. Peugah nyoe, peugah jih. Lagée sang cit limpat nyan nyang mat syeuruga ngon neuraka. Alah hai binatang, ka meudapat, ka meusapat ngon si Nurdin Sirih nyan. Nyan cocok that iéleumé, iéleumé munafék kai peudoman. Peue geujak peugah boh-boh ié teureubôh, nyang hana piléh Prabowo, ka buta até, ka buta mata, asoe nuraka geupeugah. Hana jeuet keu buet pih meubacut. Alah, syedara meutuwah. Ureuëng droeneuh bék sampoe geupeungeut lé teungku-teungku meuseureuban beuh. Nyan seureuban nyan kon kheueh sibagoe bukti. Kon kheueh sibagoe bukti ureuëng bila agama Allah. Kadang maken nyang meuseureuban nyang cukôp bangsat. Cukôp bangsat inoe thon 2019 nyoe ramé. Ramé ureuëng-ureuëng nyang meuseureuban, bangsat, geutem peugala iman deungon proposal. Lagée sang bak peugah hai Teungku FPI nyan na, ureuëng bila agama Allah, ureuëng bila umat Islam. Padahai ubena bantuan nyan dari neukolek daripada masyarakat. Neukolek daripada masyarakat untuk neujak bila, untuk neujak bantu ureuëng-ureuëng nyang ka musibah, ureuëng-ureuëng Islam nyang ka musibah. Tapi meunyoe deungon harta droeneuh Teungku FPI, Teungku Muslim Al-Tahiri, meusasen rupiah sang hana peunah neubantu. Neupeugah meurangkapeue jeuet, lôn tuoh, lôn kiban pakiban, dan lôn teupeue soe bayeue FPI nyan. Bék cangklak that jak peugah haba. Meunyoe hana dibantu neuh na, payah neumeudahoh bak masyarakat Aceh. Na muphom lôn peugah haba nyoe? Pajoh gaji buta mantong. Tiek hadis puka konsep. Duek lam moto ceuramah teuk. Nyang kon show off nyan. Jak peuleumah hebat droe meutoh lôn na moto. Alah hai Teungku, hai hana neuseudiki watée neupeugah haba. Keu soe neupeugah haba? Bék neupiké droeneuh hana soe tinteung. Lôn nyang akan tinteung droeneuh. Beuh, seupadum, sibeurangkajan ramé, beurangkaban ramé jeuet aneuëk murit. Lôn tinteung peureté Islam-Islam munafék jinoe. Deumi Allah lôn peugah nyoe. Bék neujak peugah neujak jak ba pasukan lôn. Akan lôn puwoe. Deumi Allah lôn peugah nyoe. Akan lôn puwoe pasukan lôn. Neukalon mantong. Beuh, neukalon mantong lôn peugah nyoe. Bék jak tiek-tiek hadis. Kon meumada ngon hadis mantong, jalankan, laksanakan peurintah Allah. Teurimong geunaséh bri that, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara lôn bansa Aceh nyang beurakidah Ahlussunnah wal Jamaah dan saudara lôn banmandum umat Islam nyang na di ateueh rhueng bumoe nyoe, nyang cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul, cinta kepada ulama. Dalam kesempatan nyoe lôn tuan membacakan sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Abbas radhiyallahu anhu qala, nadhara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilal Ka'bati faqala, "Marhaban biki min baiti. Ma a'dhamaki wa a'dhama hurmataki, walil mu'minina a'dhama hurmatan indallahi minki. Innallaha harrama minki wahidatan, wa harrama minal mu'minina thalathan, damahu wa malahu, wa an yadhunna bihi dhanna su'i." Rawahul Baihaqi. Yang artinya, daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anh, berkata ia, Ibnu Abbas, pada suatu hari Rasulullah meunilik Ka'bah. Rasulullah neujak kalon Ka'bah, neutilik Ka'bah, nadhara, geujak tinjau Ka'bah. Sambil Rasulullah neukheun, "Marhaban biki min baiti, selamat datang engkau, wahai Baitullah. Ma a'dhama minki, ma a'dhamaki, sungguh agung dirimu. Wa a'dhama hurmataki, sungguh agung kehormatanmu. Walil mu'minina, tetapi bagi ureuëng mukmin, a'dhama hurmatan minki indallah, lebih besar kehormatan, lebih agung kehormatan daripada engkau di sisi Allah, wahai Baitullah." Kenapa? Karena Allah, "Innallaha harrama minki wahidah." Sesungguhnya Allah mengharamkan daripadamu cuma satu. "Wa harrama minal mu'minina thalathan." Allah mengharamkan daripada orang-orang mukmin tiga macam. Yang pertama, damahu, darahnya, wa malahu, hartanya, wa an yadhunna bihi dhanna su', dan berprasangka kepada orang-orang mukmin dengan prasangka buruk. Nyoe membuktikan bahwa hadis nyoe geuriwayat oleh Baihaqi. Nyoe membuktikan bahwa kehormatan orang mukmin lebih berharga daripada Ka'bah Baitullah. Darah orang mukmin lebih berharga daripada Ka'bah Baitullah. Kaum muslimin sekalian, saudara lôn bansa Aceh, orang mukmin, ureuëng mukmin tidak bisa dipisahkan dengan ureuëng Islam. Karena syarat sah Islam, ikrar dengan lidah, tasdik dengan hati, berbuat dengan anggota. Nyoe baru sah Islam. Artinya, apabila ka sah Islam, maka sah imannya. Maka orang itu mukmin. Han patéh cilok kitab, kitab Tuhfatur Raghibin. Di sinan disebutkan tidak bisa dipisahkan antara mukmin dengan muslim. Tiap-tiap muslim pasti mukmin, tiap-tiap mukmin pasti muslim. Dan apabila ureuëng ka diucap kalimah syahadat, maka ureuëng nyan ka hareuem darah jih, ka hareuem harta jih, tidak boleh lagi berprasangka buruk kepada jih dan hareuem nyawöng jih. Soal até jih nyoe serah kepada Allah. Bék takheun lé geutanyoe munafék kepada ureuëng nyan. Bék tapeugah munafék, keucuali ka jipeubuet tanda-tanda munafék. Ka lahé bak jih tanda-tanda munafék. Teutapi apabila hana lahé bak jih tanda munafék, maka geutanyoe hana jeuet takheun keu gob munafék. Maka oleh saudara lôn, salah sidroe daripada oknum nyang teunak-teunak ulama, lôn hana lôn kheun keupada sidroe ureuëng, hana lôn seubut nan, hana lôn kheun keu gata bahwa gata antek PKI. Nyang lôn peugah, soe nyang hina ulama, soe nyang sakiti ulama, nyan beutateupeue antek PKI. Soe nyang kab capli keueung, soe nyang mumé madeueng. Jadi, meunyoe gata tahina ulama, maka gata teumasok ureuëng ka jipeualat oleh musoh Allah. Model-model gata sangat diseunangkan oleh musoh Allah, sangat diseunangkan oleh Yahudi, sangat diseunangkan oleh Nasrani, sangat diseunangkan oleh PKI. Karena lé gob hana payah digunakan anggota droe, hana payah digunakan jaroe droe untuk peusakiti ulama geutanyoe, untuk peusakiti bansa geutanyoe. Bék tajak peugah haba macam-macam. Bék tajak ancam ulama tapeugah na beudé, na seunjata. Hana peureulée gata tajak ancam ulama meunyoe gata neuk buka, neuk peugét peujuangan. Kon ulama tajak peusalah. Woe u nanggroe meunyoe gata aneuk agam. Meunyoe gata aneuk agam, woe u nanggroe jak beurantas narkoba ilée di Aceh. Jak tangani ilée agen-agen narkoba di Aceh. Drop agen-agen narkoba di Aceh. Keumudian drop koruptor-koruptor di Aceh. Drop peunyakét-peunyakét nyang beuanco agama di Aceh. Bék jak mita paké ngon ulama. Bék jak mita paké ngon teungku. Bék jak mita paké ngon FPI. FPI bék tajak tudoh lé gata tukang teurimong péng peumeurintah. Ci jak cék bak peumeurintah padum boh na proposal nyang lôn peutamong. Padum boh proposal nyang jitamong dari FPI. FPI kon Front Pembela Indonesia, FPI Front Pembela Islam. Di mana pun umat Islam, FPI membela. U Rohingya, FPI troh u peulosok Rohingya, u peulosok Burma kamoe tamong. Hana peureulée jak publikasi bak gata. U Palestina, troh u peulosok Palestina, FPI tamong. Dan di mana saja umat Islam tabantu, FPI kon ureuëng jak meungemis bak peumeurintah. Kon ureuëng digaji bak peumeurintah, bék tapeugah lôn tukang pajoh gaji buta. Peugah haba beuna data. Bék meukataha haju nyang hi ureuëng carông. Ka tajak u luwa nanggroe beucarông, bék lagée ureuëng udeb di cangguek diyueb bruek. Ka u luwa nanggroe tajak beucarông, peugah haba beuna fakta. Pajan FPI dibantu dan meunan cit padum dibantu, keumudian soe nyang bantu, toh bukti. Pajan FPI cok péng, apa keuh, mengemis bak peumeurintah, pajan FPI digaji oleh peumeurintah, pajan FPI digaji oleh NRI. Pajan? Jadi beumuphom putra ormas Islam, ormas FPI. Bék ya ka gata peugah peue nyang galak. Dan meunan cit bék tantang kamoe untuk jak u Burma, untuk jak u Myanmar. FPI troh peulosok jak bantu umat Islam nyang na di Myanmar. Sehingga uroe nyoe hana beurani lé dipoh muslim-muslim Rohingya. Dan FPI kamoe meubantu muslim Rohingya nyang troh keunoe kamoe tapung. Kamoe peurunoe, hana peureulée jak publikasi bak gata. Masalah jihad hana peureulée jak peudeuh-peudeuh bak gata. Hana peureulée jak peudeuh-peudeuh bak media, karena jihad adalah lillahi ta'ala. Jadi bék lé gata meuka tapeugah haba. Jak beuet. Bék peusalah ulama, bék peugah peue ka geupeugah ka salah, ka nyang lôn tuan peugah gata peugah salah. Na lam hadis Rasulullah, buka kitab, mita kitab, jak beuet nyang muphom. Jak beuet lé gata nyang muphom, nyang carông. Bék buet peusalah ulama, bak babah agama, agama hana muphom, agama lé gata hana meungerti, buet peusalah-salah ulama, peusalah-salah gurée tajak peugah lheueh, apa kheun, lheueh MoU hana lé ulama nyang jipakée di Aceh. Tajak kheun ulama-ulama munafék, ulama-ulama fasék, ulama-ulama zalim. Tateunak lé gata deungon kata-kata kasar, kata-kata nyang hana wajar teubiet dari bansa Aceh. Bahasa kasar, kata-kata teunak, kata-kata nyang hana mulia teubiet daripada babah nyang ureuëng hana mulia. Biasa jih kata-kata hana mulia mencerminkan bansa hana gét. Biasa kata-kata mulia teubiet daripada keuturonan lamiet. Kata-kata teunak keu ulama teubiet dari lamiet, keu soe jeuet tateunak? Keupada musoh Allah. Nyan pi keupada musoh Allah nyang ka teubukti, bék takheun munafék keu ulama, ka na bukti. Ulama toh nyang munafék. Ulama toh nyang fasék, ulama toh nyang zalim. Bék tajak peugah bandum ulama rata, ulama hana jipakée lé. Tajak peugah ulama aneuk jeuet keu DPR. Nyang jeuet keu DPR aneuk na kheueh salah sidroe daripada nyang almarhum Abuya Muda Wali, aneuk keu DPR, Abuya Jamaluddin Wali. Meunyoe salah Abuya, meunyoe salah, ka kheueh salah Abuya. Dan meunan cit le na Abu nyang laén, teumasok Abu Tumin. Ka kheueh salah Abu Tumin. Meunyoe reutak Abu Tumin lé gata peusalah, reutak Abu Kuta Krueng lé gata peusalah, abéh tapeusalah ulama hana jeuet pakée. Nyang jeuet pakée soe? Ulama nyang tukang peurunoe bansa, ulama nyang tukang peurunoe aneuk geutanyoe, ulama nyang tukang didik generasi geutanyoe. Ulama ka lheueh beujasa, seb jai jasa ulama geupeugét dayah tanpa meuharab imbalan. Padum lah dibantu oleh pemerintah. Bék tapike pemerintah kaya rôh péng keu dayah. Padum ibantu lé pemerintah. Alhamdulillah, ulama dari jameun keu jameun geupeugét dayah. Abu Kuta Krueng padum ploh thon ka geupeugét dayah, Abu Mudi padum ploh thon ka geupeugét dayah, Abu Blang Bladeh padum ploh thon ka geupeugét dayah. Baroesa barô na ibantu BO pemerintah nyan pih ibantu cilet-cilet. Nyan pih hana geuharab lé ulama. Bék tapeubrok ulama. Jadi pike ngon akai nyang seuhat. Óh peugah haba pike ngon ulée nyang seuhat. Bék beukai teubiet dari babah. Babah geuboh lé Allah ulée bak pokon di miyueb utak. Utak di ateueh, lam ulée babah miyueb utak. Bék utak tapakée batot. Bék utak pakée batot, bék awai teubiet su barô pike. Peugah keu gob yue saréng haba, gata meuka tatran laju. Tayue lét ma gob. Jadi bék peugah haba peue nyang galak gata. FPI kon ureuëng mengemis. FPI kon ureuëng teumakot. Kamoe hana teumakot. Kamoe meujihad hana peureulée publikasi bak gata. Kamoe hana teumakot deungon apapun ancaman. Apabila ulama dihina, lingkeue manyét kamoe ilée. Meunyoe beuhe gata, woe keunoe nanggroe, jak peuteupat narkoba. Jak peuteupat masalah koruptor. Nyan barô aneuk agam. Bék meuka peugah haba laju peue nyang galak gata. Keumudian, lôn baca hadis nyang laén saboh teuk keu gata. Meunyoe peureulée le hadis, woe nanggroe jak beuet bak ulama-ulama. Buka kitab atau jak beuet bak ulama laén, ka di gata hana tapeucaya ulama Aceh. Tajak beuet tatanyong teuntang hadis-hadis, teuntang keuhormatan ureuëng Islam, teuntang keumuliaan darah ureuëng Islam, teuntang geutanyoe han geubi mupake ngon sabe Islam, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Bersatu padulah kamu sekalian, jangan kamu bercerai-berai. Jadi, Rasulullah neupeugah lam hadis nyang laén. Peue geupeugah lé Rasulullah lam hadis nyang laén? "La zawalud dunya ahwanu indallah min qatli rajulin muslimin." Sungguh, sungguh, kata Rasul, kehancuran dunia lebih ringan di sisi Allah daripada matinya, daripada terbunuhnya seorang yang lelaki yang muslim. Leubeh meuharga saboh nyawöng ureuëng Islam daripada anco donya di sisi Allah. Geupeugah lé Nabi, anco donya leubeh ringan, artinya hana meuyum bak Allah, daripada meninggal, daripada terbunuh sidroe ureuëng Islam nyang tanpa hak. Kalimat syahadat yang diucapkan oleh umat Islam, "Asyhadu an la ilaha illallah," lebih berharga daripada dunia dan isinya, daripada langit dan isinya. Han patéh lom kitab, han patéh kalon hadis Rasulullah. Lôn tuan lôn peugah haba kon meuka teubiet lam babah. Na hadis, buka kitab, kalon. Bék meuka neupeugah haba, peugah haba, peugah haba laén mantong. Mupake ngon ureuëng laén, bék mupake ngon ulama. Mupake ngon ureuëng laén, bék mupake ngon sesama Islam. Mita musoh ngon ureuëng laén, bék mita musoh ngon ureuëng Islam. Pike. Jadi, meunyoe tabaca le that hadis, le that ayat, hana peureulée tabaca keu gata. Kadang gata ureuëng han patéh ayat, han patéh hadis. Tateupeue lagée-lagée gata ureuëng nyang digalak oleh Yahudi, ureuëng nyang digalak oleh Nasrani, ureuëng nyang digalak oleh PKI untuk poh bansa, untuk peuhanco bansa. Model-model gata nyang digalak nyang untuk peuhanco bansa. Karena lé gob ka jameun ka ineuk peuhanco bansa Aceh. Dipoh bangsawan di Aceh. Dipoh ulama di Aceh. Prang demi prang di Aceh. Karena iteupeue bansa Aceh, bansa nyang tem muprang. 300 thon leubeh ureuëng Aceh geupeutheun prang geulawan Beulanda. Hana bansa di Nusantara, bahkan di dunia nyang beuhe lagée bansa Aceh. Maka uroe nyoe ineuk poh bansa Aceh. Ngon peue? Ngon diciptakan provokator. Ngon diciptakan, ditanom pikiran-pikiran untuk peubrok ulama. Geutateupeue nyang peubrok ulama jameun, nyang peubrok ulama na kheueh sinoe uroe nyoe. Jadi, meunyoe gata mantong hana tataubat, gata mantong tapeubrok ulama, mungken gata seujalur deungon sinoe uroe nyoe. Maka oleh karena nyan, segera bertaubat. Bertaubat yoh gohlom terlambat, bék maté lam maté kafé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.